Уҫӑ эфирта хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ, студире Елена Дмитриева. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хыснара субсиди валли 246 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри тарифсем ӳснипе тупӑш сахал илекен ҫемьесене патшалӑх пулӑшу пама хатӗр. Шкул алӑкӗсем палӑртнӑ пекех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче уҫӑлӗҫ. Комсомольски районӗнчи Элпуҫӗнчи ҫурта строительсем вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ку экспоната кӗтӳ кӗтме кайсан тупнӑ. Тӑвайри краеведени музейӗ мамонт шӑммипе пуянланнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Чӗмпӗр хулинче пулчӗ. Унта вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗпе Китай Республикин Янцзы регионӗн пӗрлехи канашӗн ларӑвне хутшӑнчӗ. Михаил Бабич полпред Китайпа Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсем тӗрлӗ тытӑмра килӗштерсе ӗҫленине палӑртрӗ. Уйрӑмах пысӑк технологиллӗ проектсене пурнӑҫа кӗртессипе тӑрӑшаҫҫӗ терӗ. Паянхи куна пурӗ утмӑла яхӑн пӗрлехи ӗҫ пуҫарнӑ. Ларура Михаил Игнатьев Чӑваш Енпе Янцзы регионӗ хушшинчи ҫыхӑну мӗнле аталаннипе паллаштарчӗ. Уйрӑмӑн илсен, Чунцин хулипе тата Сычуань провинципе килӗшӳсем тунине палӑртрӗ. Икӗ енлӗ хутшӑнусем вӗренӳ тата культура енӗпе вӑй илсе пыраҫҫӗ. 19-мӗш ӗмӗрти паллӑ востоковедсенчен пӗри Никита Бичурин Чӑваш Енре ҫуралнине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл пирӗн республика тӑнӑҫлӑ партнер пулнине, кунта Испани, Германи, Серби, Итали тата Япони компанисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ терӗ. Ҫавӑн пекех Чӗмпӗрте Чӑваш правительствипе Китайри Аньхой провинцийӗ суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата культура енӗсемпе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен калакан документа алӑ пусрӗҫ. Китайсене халӗ ыран Чӑваш Енре хӑнана кӗтеҫҫӗ. Суйлавччен нумай вӑхӑт юлмарӗ. Авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене палӑртӗҫ. Уйӑх каялла республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ кандидатсенчен документсем йышӑнма пуҫланӑ. Кӑҫал суйлав ҫӗнӗ майпа иртӗ. Унта пӗр мандатлӑ округсенчи кандидатсем те хутшӑнӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫакнашкал икӗ округ, Канашра тата Шупашкарта. Хальлӗхе кашнинчен вунӑ ытла ҫын кандидатурине тӑратнӑ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков каланӑ тӑрӑх, тӗп партисем хальлӗхе хӑйсен ҫыннисене сӗнмен-ха. Ытларахӑшӗ ҫак эрнере документсене ҫитерӗҫ. Кӑҫал «Единая Россия» парти пӗрремӗш хут праймериз йӗркеленӗ. Шупашкарти пӗр мандатлӑ округра пуринчен ытларах хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов сасӑ пуҫтарнӑ. Паян вӑл тӗп суйлав комиссине кирлӗ документсене илсе килчӗ. Праймериза хутшӑнни эп ӗнтӗ шутла питӗ кирлӗ япала пулчӗ. Ҫак праймериза хутшӑнса эпир ҫынсен, пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансен мӗнле ыйтусем пур, вӗсене мӗнле татса пама, ҫак ыйтусене малалла та мӗнле пурнӑҫласа пыма пирӗншӗн те ҫак праймериз ирттерни питӗ кирлӗ пулчӗ. Республикӑри ҫул-йӗр фончӗн укҫи-тенкипе ҫителӗксӗр усӑ кураҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫур ҫулта 4 миллиард тенкӗрен 15 процентне ҫеҫ ӗҫе янӑ. Графикрен мӗншӗн тӑрса юлнине правительство канашлӑвӗнче транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Михаил Резников ӑнлантарчӗ. Унӑн сӑмахӗпе, ҫул-йӗр тумалли тытӑмри чи пысӑк предприятисенчен пӗри Чувашавтодор йывӑрлӑха кӗрсе ӳкни япӑх витӗм кӳрет. Канашлура Шупашкарти ҫулсене тӑвас тата юсас ыйтӑва тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ҫакӑн валли паянхи куна 130 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Чӑн та, палӑртнӑ ӗҫе 20% кӑна тунӑ. Вӑл шутра Айхи Фучик урамӗсене пӗрлештерекен ҫула вӑхӑтра хута ярасси иккӗлентерет. Палӑртнӑ 230 миллион тенкӗрен паянхи куна 12 миллионне ҫеҫ уйӑрнӑ. Мускав кӗпӗрне тӑвасси вара графикпе килӗшӳллӗн пулса пырать. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне кунта 2 миллиард ытла тенкӗлӗх ӗҫ тума палӑртаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӗнпур объекта вӑхӑтра туса пӗтерме ҫул-йӗр фончӗн укҫи-тенкипе ытларах усӑ курма хушрӗ. Ҫак уйӑхран ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем ӳсрӗҫ. Ҫӗнӗ квитанцисене республикӑра пурӑнакансем хальлӗхе курман-ха. Правительствӑра вара аса илтереҫҫӗ, енчен те хваттер укҫи ҫемье тупӑшӗн 22 процентӗнчен ытларах пулсан субсиди параҫҫӗ. Нумай ачаллӑ амӑшӗ Светлана Илларионова патшалӑхран пулӑшу кӗтет. Вӑл пӗччен вунӑ ача пӑхса ӳстерет. Хула ӑна пӗр хутра тӑватӑ хваттер панӑ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри пулӑшу ӗҫӗсемшӗн те патшалӑх тӳлеме пулӑшать. Нумай ачаллӑ амӑш пулнине шута илсе ӑна субсидипе тивӗҫтереҫҫӗ. Светлана ҫулталӑкра икӗ хут справкӑсем пухать. Ҫапла майпа ҫӑмӑллӑхсем илет. Хӗрарӑм пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл кашни уйӑхрах 8000 тенке яхӑнлӑх квитанци илет. Хӑйне субсиди панишӗн питӗ кӑмӑллӑ вӑл. Чӑваш Енре пурӗ 18 000 ытла ҫемье ҫӑмӑллӑхсем илсе тӑрать. Ӑна ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн тӳлемелли виҫе ҫемьен пӗтӗмӗшле тупӑшӗнчен 22% ытларах пулсан параҫҫӗ. Ӗҫлев министерствин социаллӑ пулӑшу паракан центр директорӗ Ирина Дроздова пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр уйӑхри вӑтам субсиди 1402 тенкӗпе танлашать. Илларионовсен ҫемйи 7500 тенкӗ пулӑшу илсе тӑрать. Халӑха субсидипе тивӗҫтерес тӗллевпе республика бюджетӗнче пурӗ 246 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗрремӗш ҫур ҫулӑн кӑтартӑвӗсемпе вӗсенчен 138 миллионне усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Дегтярева, Вадим Владимиров. Республикӑн кӑҫалхи ҫур ҫулти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсем хавхалантараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Правительствин канашлӑвӗнче сӑмах пычӗ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен компанисен йышӗ 70 процентран ӳснӗ, вӗсен тупӑшӗсем те 43 процента яхӑн пысӑкланнӑ, 4 миллиард тенкӗрен иртнӗ. Уйрӑмах хими тата ҫӑмӑл промышленноҫӗсем лайӑх аталанаҫҫӗ, ҫӗнӗ производствӑсем хута каяҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Акӑ Канашра органикӑлла мар хими хутӑшӗсем кӑларакан ҫӗнӗ завод ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫуртсем ҫӗклемелли комбинат уҫӑлчӗ. Шупашкарта экро-производство лаптӑкӗсене анлӑлатрӗҫ. Ҫавна кура бюджета налуксем ытларах килеҫҫӗ, ҫӗр ӗҫченӗсем те продукци калӑпӑшӗ ӳснине пӗлтереҫҫӗ. Чӑваш Енре инфляци 2,5 процентпа танлашнӑ. Раҫҫейре вӑтам цифра вара 3 процентран иртнӗ. Ҫав вӑхӑтрах строительство комплексӗнчи лару-тӑру пӑшӑрхантарать. Апла пулин те специалистсем лӑплантараҫҫӗ. Рекорд кӑтартмасан та плана пурнӑҫлама шантараҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Элпуҫӗнче ҫывӑх вӑхӑтра вӑтам пӗлӳ паракан шкулӑн ҫӗнӗ ҫурчӗ хута кайӗ. Строительсем ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Юнашар Явӑшри йывӑҫ шкул кӗҫех историе кӗрсе юлӗ. Кунта пӗлӳ пухакансем Элпуҫӗнче хӑпартакан хӑтлӑ учреждение ҫӳреме пуҫлӗҫ. Никӗсне пӗлтӗрхи ҫӗртме уйӑхӗнче хывнӑ. Халӗ рабочисем шалти ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Урайсене плитка сараҫҫӗ, стенасене сӑрлаҫҫӗ. Кунта 165 вӗренекен, ҫавӑн пекех шкул ҫулне ҫитмен 40 ача валли хӑтлӑ майсем пулӗҫ. Ҫуртра столовӑй, спорт тата уявсем ирттермелли залсем, мастерской, лабораторисем, библиотека тата ытти пӳлӗм йӗркелеҫҫӗ. Шкулпа юнашар тӗрлӗ вӑй вылямалли лаптӑк тӑвӗҫ. Строительсем учреждение графикпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хута яма шантараҫҫӗ. Ку экспонатсем сӗм авал чӑваш ҫӗрӗнче мамонтсем пурӑннине ӗнентереҫҫӗ. Нумай пулмасть Тӑвайри краеведени музейӗ ӗлӗкхи чӗрчун шӑлӗсемпе пуянланчӗ. Вӗсене Ҫӗнӗ Ишпуҫӗнче тупнӑ. Мария Николаева корреспондент тӗплӗнрех. Ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Иван Петров тӑван тавралӑха лайӑх пӗлет. Кукӑрҫырма ҫын ҫӳремен вырӑн мар, хӑй те, ыттисем те кунта тӑтӑшах йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла ҫу уйӑхӗнче арҫын ӗнесене кӗтме кайнӑ. Кӑҫалхи ҫурхи шыв ҫырана тата ытларах ишӗлтернине асӑрханӑ. Ун тӗпӗнче ҫӑл пуррипе ҫуккине пӑхма аннӑ та чул евӗр пӗр япала курнӑ. Ак ҫакӑнта выртатчӗ вӑл шӑлӗ. Ҫавна пӑртак ҫиелти пайӗ курӑнса выртатчӗ вӑл. Вара айккинче шӑлӗ шӑл ҫийӗнчи ҫӑмламалли шӑлӗ курӑнатчӗ ӗнтӗ ҫиелти. Кӑтӑр-кӑтӑр шӑлӗ ӗнтӗ. Вара пӑхрӑм та ӗнтӗ ҫавна, ҫавна ҫӳлтен курсан куртӑм та, анса пӑхрӑм та, вӑл ҫиелти лайӑхах тухрӗ туртрӑм та. Ҫиелти хӗвелпе ҫийӗнсе пӗтнӗ, шуралса кайнӑ. Аялти йӗркеллӗ мӗн лайӑх мӗн тунӑ вӑл, сыхланса юлнӑ. Вара ак ҫавӑнталла тепӗр мӗн шӑл пайӗсем пыраҫ ӗнтӗ, янаш шӑл пайӗ мар ӗнтӗ, янаш шӑмми шӑммисем. Ҫакӑнталла пыраҫҫӗ вӑл. Вӗсене чакаланса хуҫӑла ҫурӗ тӗпренеҫҫӗсем. Вара аяларах чакаласа пӑхрӑм та тепӗр шӑмӑ пуррине туйрӑм ӗнтӗ. Алӑпа патакпа чакаласа пӑхрӑм, кӑлараймарӑм. Вара тепӗр кунне кӗреҫе кайса илтӗм те кӗреҫепе чакаласа кӑлартӑм. Ҫакӑ мамонт юлашки пулнине Иван Петров тӳрех ӑнкарса илнӗ. Ҫакнашкал шӑлсене вӑл ача чухне районти краеведени музейӗнче курнӑ. Ҫавӑнпа та тупнӑ япаласене те унта леҫме шутланӑ. Экспонатсем палеонтологи уйрӑмӗнче тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Пӳлӗмре 25-е яхӑн тӗрлӗрен мамонт шӑмми упранать. Нумай пулмасть илсе килнӗ шӑл 5 кило туртать. Ытти пӗчӗк шӑмӑсем те илсе килнӗ, вӗсем ӗнтӗ начартарах упраннӑ. Ку икӗ шӑлӗ питӗ лайӑх упраннӑ вӗсем. Вӗсен эмалӗсем те питӗ лайӑх упраннӑ. Ак ҫак пайӗпе курӑнса выртнӑ. Ҫак шуралнӑ пайӗ. Вот ҫавӑн пек курнӑ та чавса пӑхас тенӗ мӗн япала. Вара чавса кӑларнӑ. Унта питӗ шурлӑхлӑ путмалли вырӑн та тупнӑ вӑл вӗсене. Ученӑйсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче мамонтсем 10 000 ҫул каялла пурӑннӑ. Ҫанталӑк улшӑнма пуҫласан чӗрчунсем ҫурҫӗрелле куҫса кайнӑ. Мамонтсен 4 шӑл кӑна пулнӑ, вӗсем чӑнах та питӗ пысӑк чӗрчунсем пулнӑ, 7 тонна яхӑн пулнӑ вӗсем, 4 шӑл кӑна ҫинӗ. Вӗсем шӑллисем, вӗсем питӗ ҫивӗч мар, мӗншӗн тесен мамонтсем курӑкпа тӑранса пурӑннӑ. Фотографи ҫинче ҫӑварӑн шӑммисем тата курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗртре эпир пӗтӗм мамонтӑн ытти шӑммисене те тупма пултаратпӑр. Ҫакӑнта пуҫӗ пулма пултарать унӑн. Кунта кӑшт та кӑна шӑммисем курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ҫак вырӑнта тата чавсассӑн эпир пӗтӗм шӑммисене тупсан питӗ интереслӗ, питӗ кӑсӑклӑ япала пулма пултарать. Мамонт юлашкисем ытларах чух юхан шыв хӗррисенче тупӑнаҫҫӗ. Шӑлӗсем, шӑммисем тухаҫҫӗ. Кӗлеткипех чавса кӑларни хальлӗхе республикӑра пулман, пӗлтерчӗҫ наци музейӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Вадим Владимиров, Михаил Солин. Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи олимпиадӑсенче ҫӗнтернӗ ачасене хатӗрлекен педагогсем республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫӗҫ. Ҫак тӗллевпе документсене йышӑнма пуҫланӑ. Михаил Игнатьевӑн указӗпе килӗшӳллӗн шкул ачисен Раҫҫейри, тӗнче шайӗнчи олимпиадӑсен тата Раҫҫейри професси ӑсталӑхӗн конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫисене хатӗрлекен вӗрентекенсем 250 000 тенкӗ илӗҫ. Ҫавӑн пекех 150 000 тенкӗлӗх премие те пӑхса хунӑ. Ку укҫана тӗрлӗ олимпиадӑн призерӗсене хатӗрлекенсене параҫҫӗ. Ҫапла хавхалантарни вӗренекенре тӗрлӗ пултарулӑха тупса палӑртма тата аталантарма пулӑшать. Ҫавӑн пекех ӑна ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫне явӑҫтарма хистет. Документсене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗренӳ министерствинче йышӑнаҫҫӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон 62 21 75. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, журналист, илемлӗ телекӑларӑмсен авторӗ, ҫепӗҫ те хӑйне евӗрлӗ сасӑллӑ юрӑҫ Александр Васильев пултарулӑх каҫӗ ирттерчӗ. Филармонире пулса иртнӗ уяв ҫинчен Александр Осипов сюжетӗнче. Юратӑвӑм, эс ҫумрах-ҫке ҫӳрен. Талантлӑ ҫын пур енӗпе те талантлӑ теҫҫӗ. Александр Васильев пирки каланӑ пекех туйӑнать. Хӑйӗн концертне те Васильев професси тӗлӗшӗнчен пӗлсе, куракан туйӑмӗсене шута илсе йӗркеленӗ. Хӑйӗн чи илемлӗ юррисенчен пӗринпе пуҫларӗ ӑна. Каярахпа мӑшӑрӗпе пӗрле тепӗр хайлав, Юрӑсем янранӑ май куракансене кун-ҫулӗпе паллаштарчӗ. Шавлӑ та кӑшкӑрашуллӑ самантсене килӗштерсех каймасть вӑл. Васильев пултарулӑхӗн пӗлтерӗшне ҫепӗҫлӗх, халӑх еткерӗнчен пыракан илем тесе палӑртас килет. Эстрада жанрӗнче вӑл никама та пӑхӑнасшӑн мар, пӗр хӑй ҫулӗпе пырать. Ҫавӑнпа концертсенче чӑвашлӑх илемӗ шалтан палӑрать. Унта ялан юрӑҫ пултарулӑхне кӑмӑллакансем пухӑнаҫҫӗ. Кам кӑна пулман вӗсен йышӗнче. 20 ҫул каялла Андриан Николаев космонавт Александр Васильевпа пӗрле тӑрса вӗҫ-вӗҫ куккук юрланине телевиденипе мӗнпур республика курса савӑннӑччӗ. Ҫак самант ҫӗкӗлемлӗ кадр чӑваш халӑхӗн чӑн-чӑн реликвийӗ пулса тӑчӗ. Чунтан тав тӑвас килет уншӑн юрӑҫа. Александр Васильев пултарулӑхӗ ҫинчен калас пулсан, чи малтан мӗнле юрӑ юрланине аса илмелле. Эстрадӑра ҫӑлтӑр пулас тесен пӗрремӗш вырӑнта ялан сцена ҫинче мӗнлерех хайлав шӑрантарасси. Васильев кӑна лайӑх пӗлет, туять. Ҫавӑнпа та ун репертуарӗнче пулса ҫитмен юрӑ нихҫан та ҫук. Аранжировкӑсене суйласа илме пултаруллӑ композиторсемпе музыкҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет вӑл. Чӑваш культура анине Васильев журналист профессипе килсе кӗнӗ. Малтан радиора ӗҫлерӗ, каярах ӑна телевидение чӗнсе илнӗ. Васильев журналист вӑхӑта, самана таппине сисӗмлӗ туякан ҫын. Ҫак уйрӑмлӑх ӑна вӑхӑтпа килӗшӳллӗ шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме май парать. Миҫе талантлӑ ҫынна сцена ҫине, халӑх умне тухма май пачӗ янра хут купӑс савӑнӑҫлӑ тусӑм кӑларӑм. Темшӗн Александр Васильева саламлакансем Заволокинпа ун Мускаври «Играй гармонь» кӑларӑмӗпе танлаштараҫҫӗ. Васильев кӑларӑмӗ пач урӑхла. Вӑл хатӗрленӗ кӑларӑмсенче чӑвашлӑх шӑранса тӑрать. Хуняма, кӑмӑллама ярам ирӗке вӑл хатӗрленӗ ытти кӑларӑмсене аса илсен журналист чӑваш ҫыннине ҫав тери юратни, ӑна анлӑ экран ҫине илсе тухса хӑйне ирӗклӗ туйма, хӑйне хӑй хисеплеме хӑнӑхтарни куҫкӗрет. Ҫавӑнпа та Александр Васильев юрӑҫа, журналиста, культура ӗҫченне халӑх юратать, хисеплет, сума сӑвать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр малалла ҫанталӑк ҫинчен. Пирӗнпех юлар.